N bana xɔnɔ ma, n luma wara nɛ a duniya. Akisabiti Kamara namadi barimade Ala xa balon bɛ. Aje. Kinda kuta kuta kunda kuta kuta kunda kuta kuta. Soso. Naamu. I ye to. Yadi. Balanyi. A soso hui nan fala mai mato maninkɛ yele finsulu wali mera. Nye. E ne xe balangi da a soso bala. Ouais. Parce que kolo balangi soso hui nan falama. Ah, c'est quoi? Yimbe na maninkɛ hui falama. I mɛ fe. Naamu. Balangi tan soso hui fi xe fana ma fi soso hui mɛ fo balangi hui mɛ. Yadi. I mɛ. Kwari nde na be balan bonbo ne fa bonbo ya ibar siga yakui ko amara mane. Yadi. Ma ama tongo manan ania ma balangi soso hui fala. I mɛ. Naxan fale tagi. Naxan fare ta. Nana ania ma balangi soso hui fala. Yadi. Aneve tanamu na tanamu na tan yeleba damba yeleba mani tanamu na tanamu na tanamu na tanamu na tana ana fola ma yeso ma yap mane kui. Ouais. Beling bedili beling bedili beling bedili beling bedili beling bedili beling wangai ma na tongo yeleba na tongo wangai aso so wina fala beling akabuti bene naki Nganu bayo doye no mo. Ah. Wela e bombo sasari entama bombo fire e bombo sasa Age. E ala e be ganyisa belegi yore legleg di e di wai idi yorete maleka wa e kwanemba bombo esa belegi isa binti ntama bamba fire soso. Cheikh Nao. Yelebe e xera kalamani de kana waka. E xera kalamani. Awe na ma fe ginna tu na ma. Namo. Momo français ala ka tambu wongu. Ala mamina. Num balen fangale na kalabu. Tabarkala. Sese mulu fare buru makole na ngi lernde. Namo. Ndo to mana yide nde alo ba khori kirve ba khori fa fe mele khuri. Tabarkala. Kirve mele khuri do fe benna mambiara. Agiri kwala khuri kunaki. Asika hama dimonko. Namo. TV jende kalmata. Kalmata. Na to ne le kama sori. Kama sori. Ete dubaya eva wulaya. Namu sosola. Fatima mo français kalmata. Yala. Kame yata sugu yata fa koli kumba fa koli daba jami yankoli. Koli barama koli barantan fenju fala kesila nimbali. Namu. Mamadi ba français. Momo kalimata momo. Namfa sori na ma kalimata momo kunya mfa sori. Fatu sori. Sori a sori sori ngarandalla. Sordon sori. Sordon sori. Namma sori. Namma sori namma yata sugu yata girindillai. Kalimata tatagi. Mo bula nane. Kono dime dine momo wakati na hamma. Ane momo wakati na wo ma gbalo ekolo ma. Be amugoro ma. Na ga kadire ma e sansan. Ah. Ina mo na findi fendira ala makande be. Yadi. Ina wo mun yore borong ala na wo borong aligiyama. Alhamdulillah. Fena modi. Wo mun ya yere mi ala wo ya yere mi aligiyama. Yala. Mbari me ko firi ala ke kadire. Aligiyama filima. Alhamdulillah. Mama français. Kalimata mama gombo gorita yanta nyikwi. Ntana wayam fe sagu. Segu binti segu nsagu na mafa koli kabakudu segu alaka segu annabi ka segu lagine ka segu kaniya segu benna segu ingarandalai. Awa segu soso awa na mele no le momo français numba namo alaka di du bari be namo kalabu atamu ahubu la kola alaka atosi kala wale to bare de duwaya namo ayi sikiri na sa kola de ko mukedi Ulukubali nu karambal kolu mundu fata atarambali yo he iule anagambata asulukubali yo he awasamo momo français baloti asulukubali nu sarambali wasamundu matum sulukubali yo he yala iule anagambata atarambali yo he awasamo ye ba bere eto me me burukubali nu karambal mundu fata kameta namu akani kono. Xanu kɔnɔ. Xamata ma kini kini. A ma kini kini. Singira gini nage xamata xani ala won tangi alu ile. Yaati. Ila to kono yele xamata na ala. Tɔgɔ yɛlɛ na la. Ala ko tun ka sanfana. Aa na kina ŋoya. Ina me bulukubali. Naamu. Anun karambali. Naamu. Bulukubali nan geni ma xamata ade to ne. Ade tɔnɛ do. Karambali tam geni ma. Karambali mu keri ma. Awa mo fana selu karabo ni wayna mala be borta. Wayi. Ha. Asilukubali nun karambali wolu mundu fata asilukubali yo eh wule naram fata karambali yo eh. Hirwa. Ah. Asibiru, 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 asibiru. Soso. Namu. Wonna tan la kirina won fam ala ko fore na radio fam na ma kuya. Ah, e ga maga. Won kana mu yira silam e tuli. Yadi. E ga comprend e di na ge sa farma ngomu ne mu namu yira. Namu. Ngonya mangwa ma baraka ka sa namu nyine. Yadi. Ba yuto akura mini feki. Namu. Ke mu ma wayta écouter. Mais il m'a écouter. Ah, forcé obligatoire. Il m'a écouter. Ba, mais que vous me dites qu'elle Nya. Iwe nke. Ade, fala fe madi ala kira fan dunia ma dan kanara dan kamara. Yadi. Ila fan dunia ma logo logo fure na parce que ko ma fala ala ka fure so jahannama. Ah. Na ta mana wayi. Hala ya ko ina ta fa fala wayi. Ah. Donc fure na fa ma me kibiri ma. Ana kule mabunde fa. Ana ko le ma bunde fa. Ime. Yadi. Bari mi ko fe. Ba e bari kerra fa nara. Yadi. Fon gande tu sinara. Namu. Goro, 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 goro. Meni fang. Iye meni fang, meni fang. Yeliba meni fang. Bari mi ko fe. Adama la masuku. Yadi. Nduwa wunde mema forera. Namu. Nara timmana to bawo ma fori kere. A bar darara. Yadi. Duwa mundu ina findira ba fori be. Ifan bara darara. Ina findira ba na madi ali i bar mi khibar kel dunia. Ana ga ala ga nga fori ti fangara. Amara ala ga ba fori ti fangara. Nyakalin duwa wunara. Nyakalin duwa wunara. Me inga ni baba tankel dunia be. Wal barili. Ne ga mkelima sonon eti tan fangara. Itanan kelima sonon eti ne fangara. E bara na kan kanala ma i karamo ko imala e qur'ana kharaya be i duwa wo fe be sadaka be bala ko ina kan kana kala mala sana be aljama me tamu fama sonon de gati fangara ino yora dira i yero dira ina mo temu i mo temu en na kan dira ba be ke tanti fangara ne naki ala ko hi ki ta kolon hi fangai famma ni kana ma kolon i me fe e ti fangana nanaki he faga itan lansono iti fangara i me fe itan lansono iti fangara. Yadi. Ah. Ndaja ko wala e be. wadda bebere bade e na konini manga sumaila manga bere ma fende na ma kansa fala ni na nara ime. Sako bala yirende tuse. Namu. Mba to fura. Ya. Ya saka. Ngo kata ma dan nande. Afaga na lokwa kuye ba ko ya faga na lokwa kuye ba ko ya faga na lokwa kuye ba ko ya faga na lokwa kuye ba ko ya faga. Mbana na ba masoso. Namu. Inde ma ko na kalma to na fa kono e won fa. Ale bala bule mfoko na. Mawtu na ka kolon won na fami ya. Ba to saya fura tu jamba ma. Namu. Ana mari na o. Ana ndu bele bala na ndangel ne. Wombere ana ka wali ke bore ke na yena ba. Ana o mari ne faga na ke se ba na yena ba. Na nyala. Wai. Ana ai we wona ke. Yena ba yena ba. Ye yena ba. Yena ba. Ye yena ba. Ye yena ba. Ah soso. Soso. E bar mi kel dunia itana lan sonati afure fangara ala ko ala kadiyama. Hamamina. I me fe anon fala fe madi ina inganu i baba na kan na bana sega manema ila na waira. Na me mole. Nya. Ah madi wata mutoro mayo ingani i bana kan na ba wallahi fo na sega ma londe. Aka ikive. Londe. Yadi. Ndo kafe mbara kafe tas kilin sara mbara na mi. E me. Dinde na fa anaka dogon fema afa na kafe khili mihinde na fa nana kan golina mais soso sankiri na ga sanye hala ba afi kalbu ma kalbu mu wa ma ko. Yadi. Didi tora ga wantan seti na lompoki atofa ana na ba da. Ma café sari fin bɛ na naxa 1000 francs namini, a naxa café sari, ana appétit wali merci, a naxa i mu tɔɔrɔ ma, i kana xa naba mexe ba, a naxa na sigama nɛma n'a bɛna man frère yo, a naxa na muna wɛɲi bɛ, a naxa a na falafe i bari mexe naxa naba mexe bɛ nana siga mi na i sabaxine Qur'ana ko moxo tan i mexine xara mexe ra i tan konyi na naxan naba ala i sari fi ma nanan na. Iyo. I tan naxa naba na siga mi mexe batama. Ala mu kiti sama de ma kisara fi. Ɲɛ na halamara n tan xame dinde kolon mɔ tɛ musoso e tan a nakili ne ɲaxudugu dangba sadi i ne ɲaxu plantation na naxame di. Ɲaxudugu. A ɲaxudugu ɲaxu plantation na naxame di, a carotte na xa jardin, a banani na fuɲɛ na pastèque na xa jardin ɲaxu ndima dira na lari tana feniyan na na comprend mane naxa so naxa yere fili naxame di xa xende. Yaati. Min fe wona kana lan kande di na dera soso a tonde bonbonu same kore na ku salat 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 kama di tonde bonbon ngoli fo kande fi na ime. Mfana di to fo tata mi kinde na nyigi yama mana ni waye ni kon na logo ne mfana kama da di to fo tata. Mexe na yigi ya amana ta mexe de suwa. Am xe resuwa akra sa wo bun wo fan wo gbe soto na fo tata na adi kolon na nto so njigi ya na ma an kana sandege. Na baba si kere. An bo baban de bombo a baban ya ko yati. Yaati. Eske in na kan na ba migidira hananan siga mi gadi manu na die aga na die ne heri so tamala gine. Findi mala. Ne heri so tamala e dine. ga wan jala mala. Namu. Logonde. Namu. Be abator be mbalsa ko wala so logonde mbave ndire na nga yele fili ndala ne ala mene afana kan de bomba ngwale wibo. E kwale ko gbo. An kwale so so ko. Kwale fodi a migi de bomba fe kwale ko gbo problem de ne kwale fodi. Yele na fili. A kolon abi kwale. Mbala sa ngwale wibo. Kwale ko gbo i kwale na fu me na ko ala gbo. Wibo. E de bomba na ah no kwansa. La ila. Agoro. Wogoro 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 fori na ngokura mefe wogoro. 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 Na ngwale wibo. Yo ina ka fa ngo tari. Ouais. Yo akolo fori na sa iwe mabe iwe magoro bana alko akala ka températif ma. Iyo. So muna wenyi be falafe na kan na ba mege de be nan siga ma di ma na ka ma di ni yago na agine. Yaati. La ala na kan na giri mi ko ma nati ina nan soto ma. Na ki voy. Allah subhanahu wa ta'ala na kan sabe adama kuma ko nyi kun. Yaati. Ina nan soto ma net ingani ba fe fayra ba e mara ba ala to aga kana etambu kelma duniya fi yi soto. Ouais. Karamɔgɔ ina soto mane. Ouais. Nna fe keren tambe man na nambe haligiyama fala fera ingana hele pira bra i baba be imu kelma duniya duniya ma bela. Emi giridu. Nata non dina nara. Aje. Eyo non dina nara inga ayetama goro i bari ba bebe. A sabari. A sabari. A dundu. A dundu. Duniya dundu mana a kɔnɔ feluna a fala Allah subhanahu wa ta'ala marigi ntan yo niyo ngwani na hanna bama a helepu yamba a khimbelima a la mamori ga température mana ga ndiyama ngomu gere hala na raba ingabe itandi khibele ga te dole mukore hala lugo khi keren duniya ga mafindi fi i commande sa irende. Namu. Hali mi ga fo ga nan commande ife loje na ina commande araba manebe. Ouais. Khi nga tan khimbeli baba be inga na khaytama gori baba be. Yati. Imu kelma duniya duniya mi khilifa la. Naam. Me bala be inga ni baba no na na ba mi gede be nanan siga mi itamma muna nanan be hala mara dina kan de bon bonaki na de mu hedi turma la. Na tan voy. Adi nde konakri ina kobri kan ye majegati e fan samu ne kobri kan ye yama na kan de bon bonaki. Yaati. Eni mi gina nara le na ga ba mara timma asana la loni ne to ala ga diyama. Amina. Ba tan non tankere mara so. Ah. Ntan vie ba tamu vie Ah, vie ni fala fe bere ga nyago ina ma ala na ga so wa walida. Alhamma, amina. Ba sana ala londi. Iyo. Ime yira ba ngofri nan tagi me yo fa makora na ga meki ara bantan di medina na me nyoko sa ga kon. Yaati. Na ina fere ba di medina mu ne mu ma. Ouais. Inga ni baba na na ba mi die be inga ni baba na nan sotoma. Yaati. I fan sondo ina du ala be kine ge ale commande mana kine e ga hedi commande mana kine. Ina barke fan fin. I baraka ko menni i tanan lang i sen de fen i bari mi khira. Yaati. Ba mu ma i bari ma parce que ndi baraka tare ndi de fan khilime ma ina inga ni baba ina balo e a baraka nan fenfe. Yaati. Ina dugi sare be e a baraka nan fenfe ine dandan ina ne baraka nan fenfe in baraka ka fenfe e gbe na nyogo fe nake. Ba e bar Eh, na na muse sokolo. I yore gogi kam se kelma wula an fa an khinya fi ma. Ouais. I yore tanda kule kam ni kelma wula afa e do ko de da kwalifu ka nanan naraba ma. Ah, adi. Inga ni baba nan naraba mi. Eyo. E no ma ko e tante grimini me tan na no e tan naraba be. Agoro mar so nan to kama ko levele. Nye. So be na ma. Ah, mba baba e mere. Yaati. I barima ina fe fere babe. A gbe na ɲɔxi, i tan ma tan baraka fe ma fi barima tin Ala maxandi bɛ tin i fe birin na bɛ i barima na keli duniya ma Ala maxandi bɛ. Na fa fatan wali fanyi ra yo, na fa fatan dulɔgɔ tɛrɛ a xa fere yo, na fa fatan ma furu kifikire yo, na fa fatan xurira yo, i fendira ba i kata ha i barimixi na keli duniya a ma ye bɛn madi Ala xa ira bɛɛ nana bɛɛ Ala i barimixi nana bɛɛ a fasaya tagi na alhamdulillahi rabbil alamin. Mais na ga den to dugi sarafa bɛ nto a dandan fe nto xɛɲɛ ba xama nto kame ba xama da baraka nan fen fe na ka de a gbe na ɲɔgɔn a singeni dandan a singena xɛɲɛ bɛɛ ma a singena donyi fima a singeni i maxiri i fa ne ma jali point. Ay sansan. Ay sansan a singena nara bɛɛ nanan kɔni de wulai e mana ra duguma duguma ana di bari a ha di bunti mana ha di kelati ano vuli da banza balu fe ime a fa ita mata lasa kule kui. Singoli ga. Asi ujo tabarkala a fa ita mata lasa kule kui. Yati. A di fandonyi makana ma ha fanga bite yimini akela a fa di bana walla gara lamma. Ah wala gonde. Wala gonde. Wanda ya logon nara. Logonde. Ani be ma. Tamar nan maga dunduya qalibulu wara isabari ba fili bote isabari ba khali yeleba yeleba ni fo dundun na ma alibulu wara isabari ba fili bote isabari ba qalibulu wara soso. Naamu. Misa ton faari belagera. Yati. Mbari ba be fan fariqati anaga de saga yera minima. Wi bombo. Fariqati ha ade saga mu minima ya masa fare. A français. Ella Muhammad namake ba wa ma kwani gali mulu wara isabari ba fili fote isabari ba Ali bombo. Ina tan na ma soso. Ah. Isa to mana aga konko ba di asana sako. Ah. Asa fama tun kidima. Ah. Asa fama tun kidima. Ya. Asa fama tan kan fa ya masa fare ma boy musama. Amen. Donc o ma fore birin nu aka musique na nora fare. Amen fi birin nu a musique na nora fare. E munara keli xe abawunte ya nan nora. E munara keli xe a yeliba goro. Goro ina fa ne mba mo goro. Ina tan na ma keli ma do sare tagi. Adam voy. Ina ra ma keli ma do sare tagi goro nya ala ko aka. Amen. Yati. Ne leri siɲɔgɔnya minnu na n ka kirinya na na laginɛ ne leri. Dogo bolo ya gele mun na. Dɔgɔ bolo ya gere mun Ngefe gere mun na. na ngafe gere mun na kɔnnanteya mun na n'ala ma kan dimana won sogo na kan kuyi kiji campagne nun ju vote fa ala ka won mina kuyi wuli mu fili laginɛ. Alhamamina. Ala kana raba won bɛɛ won tan laginɛ di ye fenara ana keli laginɛ tina tina ina keli meti laginɛ tina yi a kolo mana ma fenara danjere. Naamu. Campagne ne fɛ kip laginɛ tina ina keli meti. Eti. A to ye i ma a to ye to ma. Ah e gele ma. A to ye i mu ne to ma. E bala sogi. A tina ina keli meti. Yadi. Ne nan fagama ne nan mokonoma ne nan grama be ina tina kana to ga fera. Pe.